Doedd y brenin Herod ddim yn hoffi gweld Pedr yn adrodd hanes Iesu wrth bawb. Taflodd Pedr i'r carchar. Dwedodd y brenin wrth ei filwyr, Rhowch gadwynau am ddwylo a thraed Pedr. Gwyliwch bob drws, beidiwch â gadael iddo ddianc. Ond roedd ffrindiau Iesu o fewn teulu Iesu'n gweddïo y byddai Duw'n gofalu am Pedr. A dyna wnaeth Duw. Un noson, pan oedd Pedr yn cysgu'n drwm, disgleiriodd golau llachar. Cwympodd y cadwynau oddi ar freichiau a choesau Pedr. Deffra! A gwisgo'n sydyn! meddai'r angel. Gwnaeth Pedr hynny. Gadawodd yr angel i Pedr fynd heibio i'r milwyr ac allan o'r carchar. I ddechrau, roedd Pedr yn meddwl ei fod yn breuddwydio. Aeth i'r tŷ lle gwyddai y byddai ei ffrindiau'n gweddïo. Agorwch y drws! gwaeddodd. Fi sydd yma, Pedr! Yna, roedd pawb yn gwybod bod Duw wedi gofalu am Pedr, fel y gofynnwyd iddo wneud.